Vun dëser Plaz hu mär am Cabaret scho vill profitéiert, mee net nëmme mär. 't ass nämlech hei an der Schräinerei vum LGE, wou momentan nei Schief fir d'Klassesäll gebaut ginn. De Ken an de Pit waren op Bieles op d'Journée de la Police a sinn dono nach iwwer d'Braderie getrëppelt. Firwat ass d'Policefest iwwerhaapt hei zu Bieles? Mir si gefrot gi vun der Police fir dat déi Journée de la Police hei bei eis ze organiséieren. Si hat fir d'éischt en anere Site, mee dat ass awer do net gaangen, mengen ech, logistesch net gaangen. An du hu mer e bëssen hei an der Gemeng gekuckt, wéi eng Plazen datt méiglech wären. An du si mer heihin op Bieles komm, well mer fonnt hunn, datt dat matzen am Duerf ass, datt do d'Leit relativ einfach, easy heihinner kommen an dass et wierklech flott ass, esou eppes matzen an engem Duerf als als Attraktioun ze organiséieren. Ass et da lo net schlëmm, datt elo d'Braderie an d'Policehaus zesummen ass, oder hätt een dat kéinten och einfach trennen? Ma u sech ass dat gewollt gewiescht, well d'Braderie sollt de Weekend virdru sinn a mir hunn awer elo gekuckt, datt dat mateneen ass. Esou hunn déi eng méi Leit an déi aner méi Leit. Dofir ass dat scho sou gewollt. Geet d'Braderie net vläicht e bëssi ënner doduerch duerch d'Policefest? Also d'Policefest zitt esou an der Reegel tëschent 5 a 7.000 Leit un. A wann déi alleguer iwwer d'Braderie ginn, mengen ech, dann hu mer der méi dëst Joer op der Braderie wéi an de leschten zwee, dräi Joer zesummen. Dofir, ech mengen, datt d'Braderie schonn dovunner profitéiert.